quesadillas drwg amdani felly. Be all fynd o'i le? Funky, ie? Mae'n rhaid na hein ydy'r sibuns. Sibuns da chi? Oce, iawn. Dwi'n siŵr iawn. Mae Mei wedi dechrau siarad ar cynhwysion. Dyn nhw'n actually'n deud os ti'n cael gadael yr hada bach i fewn. Dwi'n di roed nhw gyd i fewn. Iawn, os wyt ti'n hapus efo dy geg ar dan? Dwi'n meddwl dwi'n y unig person fel Caribbean sydd yn ddim yn hoffi spice. Bwced o ddŵr i Mali. Mewn a hanner y chili i'r fowlen a chymysgwch y cyfan yn dda. Mixi. Ia wir, mixi amdani. Rhowch ychydig o'r cymysgedd a'r tortilla a'i roi yn y badell ffrio. Y tric yw i gadw e ar tymheredd isel ac gynnydd yn araf. Sa'n meddwl dyna beth fi wedi gweud wrth iddyn nhw'n wneud. Fflam canolig. Pob look. Byddai, ie. Mae'n edrych fel crempog ydy. Go on in. O! Na, nath yna absolutely ddim gweithio. Nath chi'n gweld na? Fe nathon ni absolutely gweld hynna. Mwyn gwneud y guacamole, pliciwch yr avocado a'i stwnsio. Parte wins. O, reit. Hynny'n y ran dwi'n casáu neud yw torri wins fel wastad yn crïo. Ti'n torri'n ionod, de? Dyna yma shades yn dda. Cos yn ddefai sydd yn crïo, di crïo ddim yn edrych yn dda iawn ar y teledu. Dwi'n just really emotional am quesadillas. Dwi'n just dwlu nhw mor gymaint. Ac i orffen ychwanegwch y garlleg, chili, cwmin a llond llaw o goriander ffres at yr avocado. Ac ia, mixi unwaith eto.